Kardon Nilimon Jorong Pipit Pinibirta Arju Ponikha All Chingthong APHLC CC Committee ahin pensing doloi amser ahithia long pherang kya mai ke phapon Matijong ni phaikep arni all Chingthong APHLC CC Committee ahin pensing doloi amser ahithia long pherang kya mai ke phapon Bangso pherang kya mai ke phapon ang kok atheke kedam tang suri hini rain ko raisia ningkan karlitang ake hai sarsing bongrum amen pen football ke pathu kibipon ahut final meet arni along alohiaman pen kache tongdun ake hai Dr. Tuliram Ronghang kaningje pon Chingthong ahabar along development amukhan non chiklojoni angbong habai ingti arong pen rongjang phong towar selam pon popusi ake hai Dr. Tuliram Ronghang pen chechak ponlo bonta lamchak ateng pachi plengji kalisi non ningkan hini pleng thupo anta thangna tangthek long lelang phong thom aphong da bangso atowarsi alangli ke banglo Chingthong ahabar ke development ke alangli chethek te kanglong lo se kachelang ahem la pen towar henlo ke thek te kanglong lo bon sitame amo sayanta ke pachun pon pesi amo ington pon et bon tanon kasik sak nai towar henlo lasila BJP a sarkar atum ke lapuan amo ke bangbeloma nilitum Chingthong ahabar aphan nanglang pon thek thiloma puta all Chingthong APHLC CC committee me phua hin pen lamthe arbok pon Chingthong APHLC CC committee hin pen nilitum media channel nilitum ke pateng pen alang litum ke bang thek pot nilitum Chingthong APHLC CC committee hin pen akiro pipar peglo nilitum pini media press meet ki pinang ko alam tege la puelo kedam tang tarik ningkan suri ini ra ingko raisi aningkan sarsing bongrung kalitang sarsing bongrung akihaya amen pen football pathu final match arni Tuliram Ronghang akihai ilitum CM nanga cecak tekang ateng pen cikloyon ni yang bong habaing ti up to rongjang phong towar nang selam popsi alang li namcak pitikang lo sita non punda alang li nang selam lede non ningkan hini ke pleng lo sita alang li tum nang selam ni pan amang ceman me alang li namcak kopi posi citene der lo mate alang li tum a government tum tong ki plang play lo ma la so towar nang selam ni pan lasi alang li Chingthong ke bang peglo batai la lamchak pidet pena phi batai ke thom bak pleng elo alang li Chingthong ke bang sitame la so towar alang li chikloyon niang bong nang patang popu lamchak ki pitikang bang ke non punta nang papleng te delo nang papleng tekang i kalisi non nilitum Chingthong long sub center do wafis tame nang pangram pi ailo doktor ta inut awe nilitum Chingthong sor se kachelang pan lo nikisu ilong tanon dak sub center misen ave a sub center ke kimhu sita pangram erlo a doktor inuta nang pale pipe tang te lason heloma BJP to ma development loma kaching thur power sai nang pi lason heloma rada tum phan na pamanghu arni wang ta alang litum pubom development pu niltum Chingthong son ke tovar ta velo medical ta velo ajata ave aposi ke nilitum kipudami po bangalason hello kedam tangson non Chingthong alang litum bang bom lang pusi nilitum arjulong non ta chom kimi CM program dengi pusi arjulong wafit tame achom kimi asor phanta nilitum APHLC CC committee in pen lam kapak lardun kang tung bangalason hello nang litu meeting donara Anti-Corruption Youth Power Assam Pen ACF Pronop terang aphan nong ekipajer aputak ning karong ning kangsam alam thi jepaklang Anti-Corruption Youth Power Assam ahin pen Eastern Range Bukajan ACF Pronop terang aphan International Anti-Corruption Award 2022 anong ekipajer pon Matijong ni Pioneer Kep Arni International Anti-Corruption Day Katalon along Pacheton Dunsi Guwahati Rongsopi Kolakhetro Anti-Corruption Youth Power of Assam atum penchepater pipon si Assam angkang pipen bang troksi kep abang pubang pi kang waipon along Karbi anglong pen Forest Department Eastern Range Bukajan ACF Pronop terang alang liapan Anti-Corruption Youth Power Assam ahin pen International Anti-Corruption Award 2022 anong ekipajer pon
Lason sini phai crazy arni adap apor methang ahem along Eastern Range Bukajan ACF pronop terang International Anti-Corruption Award kilong aputhak ning karong ning tang samlapen kachoro alam thi jepak langpon. Lason si ACF pronop terang ben kaning jepon atengki labang so anong ikelong don ben nili sai arpu keklep mang thipik ason lo lasinon kivangji along karbi anglong along kachopang limate aron re asai keklep kapawi deji aphan un an pen bor ipon nangji lapen nili methang sitami un an pen sai keklem ponpo. Lason sikai ke cerap ceto dun versi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA MP EM MSC atuma phansi tami kachoro ponthu anpartai ACF pronop tirang asar piasar bura atum ahir jumi pen suri kachoro pi pajarpon Bukajan pen sar kurube Karbi Anglong News La International Anti-Corruption Day pen pache tonsila ke kedamtang December 8 tarik ni ladak kolakshetra Guwahati along mane nilitum phanta la nili phanta mane la Forest Department ahin pen keklem kedam ke choklem chodam aura dur mesen purason ala tumnang hoksi nili phanta nephana letter nang pilo ka kido lu pen napachini lo je nanglita dak penap ala 8 tarik ni dak pene Guwahati kolakshetra long chewangra award nang chendo nei usi nili phan nang pachini lo laso teng pen nilita laso arigarni hadak kalakshetra long palidun si hadak nili phan ala dak organizer atum international youth power anti corruption atum nili phan dak manpeng nang pipensi nili phan la bangso anong e nang pajir lo la pen laso anong e bangke nili mithang ta chipu dekte aprangke nili lason longi pu phanle nili kam claim takali nong e phanle nili karigali sitame bangso nong e nili phan ta jenita ahokpet nili phan ta laso award kelong nei ni phan ta pine do jigodo purason nang matha sila tu nili phan laso anong e nang pajir lo laso pot nili la durniti birodhi jubo shakti pula jubo shakti pula tum pen patir pi pon pot nili alang tum phan ta nili ningaklong ben chorok parlo lapen ke laso anong eke lage isi ine pu nong eke joy pukali lage ador do laso aman peng theo laso alogot jitu kacher abdun anti corruption laso alam do lasi ladake itum kado kawe officer noy ba arleng ke the doan tame belek kapre department long edo tum tame labangke je itum lahai kam ke claim ba official asai ke claim hutame itum chere unai lapen lahai tangkap maha pathi nangne lahai ke enlote lage non ke lahai ke siksak po lasi lahai bangke mane kado kawe all india no international level long neta non ke kosong si itum la hai tangka ke chopang limpine ke pawir deji ba pawir deji unji la so fansini itum la so anong ita especially nang panong pilo lasi non itum nili dar so anong e dengnudet pen ke nili mithang dame nong ke isi nili phanta arpu thepik lo lage nili da ladak nili da Karbi Anglong pen sinang represent on son lo lasi ladak Karbi Anglong a district arlo Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Amina Constituency Arlo Jenglong Ahavar Lemtem Singnar Polling Station along Kachihumri Dam Lakha Kripli Korkanthi Constituency Arlo Jenglong Ahavar Lemtem Singnar Polling Station along an Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Amina Constituency Arlo Chihumri Damlo Lasto along Mankedo CLCC Chairman Samuel Ronghang Samilangso Police Station OC Samilangso Town Committee Vice Chairman Gulab Kramsa Minority Mepu Sorjo Teron Longpho Polling Station in Charge Sokti Kendro Mepu Promesor Rongpi Lapen Samilangso Sports Association Mepu Raju Bepen Chenglok PS Mepu Chunbang Lapen Sorkari Gaubura Lapen Rongasar Anpar Dapenang Anman Kiduatum Chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Ahin Pen Amena Constituency Arlo Kedo Atok Ano Inglong Kedo Arat Atum Ta Mesendangji Pumathasi Hadak Jenglong Ahavar Along Kopipi Akisum Kedo Mapura Hadak Arat Atum Pen Chingki Chethanpon Lason si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Kapin Khat Ateng Pen Along Tin Constituency Along Kahumri Dampen Rat Amai Pipi Do Ponji Aphan Bupen Non Kivangji Suri Hini Rain Korakethom Arkoi Achiklo Niphai Gora Nerkep Arni Lakha Kripli Korkanthi Constituency along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Kahumri Ji Pupen Adimaklong Sitami Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Ahin Ben Langponsi Jenglong Ahavar Lemtem Singnar Polling Station Mati LP School
kulaklam alongsi pathik ponlu lason si hadak jenglong ahawar arat atum kiduk kisung alam the karbyang lotor mouse council cm dr tuliram ronghang athengno che than dunlong polapen paklang dunlong pobura hadak arat atum aning karong che paklang pon samilang sopen long ba morning ti karbyang long news kado ita kaching hon containing che the honorable cm ke hai dr tuliram rohang langli hin ben public interaction program ke deng pon lobuson dul se homosti tin kusitame nonasona khak pa piu bading lobuson ka humri dam lobuson se program ke deng pon do langli hin pen sila dal homosti fan kusitame January 28 lobuson si sedul ka salam tang lobuson sinil tum sini dun si nilitum kangwai dam bangke ladak korkanti homosti bangke lemtem singnar ladak si polling station tado polling station amen amalo lemtem singnar ladak long complete nindo si ladak sinil tum la honorable cm public interaction program ladak sin kompati jibusi pini se parailo si ladak ara tumben kecing wai cing sai pa masi ladak wang lo lape ladak kenon nomor bangke isi towar bangote kenang sotlo jiding ngono towar bangso ke hang bangke tame normal bangke poka le pupe pusame si ke sarasta pupu subsubstan graveling pipen lawson towar mute ke damtang atam sot nil tum subsub claim pilo setame ladak towar chot kali kaprek lawson medical sub center tang ho kijun alang aphan awar sai lawson da ake dorkar ladak la hi pusame kenang solo lawson do tabe school pusitame observation alam ba hi pusame do tapi ladak la playground isida ke nang sot maksud playground ta lang litum mahin pen nang tuklang dun isi semua tumhan ki ju edim kulo usun playground isida ke nang sot pulang hin dak arat menang pusini dun la silai uti alam thik busitame mo la honorable cm sir wang pelang tum si alang litum interaction do je posi hala sud bang si do analam pusitame cingki thanu pusi puladak kado ita ceparai lo apente unan bang kenel tumta dak klem pon momlo bihekela towar ladak me power line bang tanang lili lang si lahi busitame labang so interaction programmer ni si details cingwa je than pu kado ita pin ceparai